ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إخوة الإيمان، Allah tabaraka wa taala Allar bonda ókkolore ektibar gore, forikká gore. Hóf loiyaré, buk loiyaré, mal doulot homaiyaré, héndilla nizor nofsóre, nizor femili aila, adoror maincór nofsóre honó ocubida biyaram óiyaré, két kolar mazé gulagala hom óiyaré, tijarotor mazé, bebsar mazé faida hom óiyaré, bout dhilla ektibar ókkol Allah tabaraka wa taala Allar hás bonda ókkolore gore. Ehón Allar hás bonda ziín asé, ítara sobor gore, ítara ki hoó, musibot hínor mazé, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Hone ki moijjé, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Besa kinar mazé, hone mikká tijarotor mazé hasara óiye, iín Allar torfóttu óiye de, Allar torfóttu óiye de, قدر الله ما شاء فعل. Toi hínor mazé manúic iíne ki no gore, guzora guzori no gore, ar zonor uore bazai no de, uitare ítare no hoó, guzora guzori no gore, hoó há no gore. Kiyólla, manúic íbattú iman asé de, Allah tabaraka wa taala iín ibtila gorer de, iínor mazé sobor goille Allah aró dabol gori dibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé de, hádisor mazé asé, sóhi hádisor mazé, ei musolman bonda ókkol ziín asé, mumin ókkol, ítara uggúa keñça fúille yó Allah ítarar mortoba barai dibo, ítarar guná maf goribo. Aró oinno hádisor mazé asé de, "ما من مسلم تصيبه مصيبة", honó uggúa maincóttu musibot foóñiccé de, "فيقول ما أمره الله، إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها، إلا أخلف الله له خيرا منها." Allah tabaraka wa taala aró bec gorí dibo. Allah tabaraka wa taala kengóri honó uggúa maincé endilla musibotot foijjé de óile, "إنا لله وإنا إليه راجعون" hoiyé, "اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها", Allattú dua gorí do, Allah, añár musibotor mazé añáre tuáñre, e Allah, añár musibotor mazé añáre tuñí ajor do, e Allah, añáre musibotor mazé tuñí sobor do, ajor do, añáttu ziyán nuksan óiye, yáttunore arekkán bálai, bálai añáre do. Yáttunore bála sai añáre do, Allattú maigge, "إلا أخلف الله له خيرا منها", Allah yáttunore beci bálai bari dibo buli, endilla hádisor mazé sabit asé, والله أعلم. إخواني في الله، bana cúde لا إله إلا الله محمد رسول الله hoiyé jonnotot gúlim buli en no. Allah ye añárattunore bála bála maincóre forikká goijjé, ektebar goijjé. ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Allah tabaraka wa taala beggúnore forikká gore, agor maincóre goijjé. Inor maze ki óibo, maincóttun sobor gora óibo. Zettót maze añára sobor gorim, ya ikhwani, Allah tabaraka wa taala añárare duniyar maze khair, zeto kisímma khair asé dibo. Cór asé, córottú basaibo. E duniyaittún añárare Allah nize budi guná sára. Rosul sallallahu alaihi wasallam ttu fusár goijjé, sahih hadis, Saad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, tañí hoó de, "Ya Rasulallah, أي الناس أشد بلاء؟" Beci musibot dhoóñr hattú óiye de, ya Rasulallah? قال: الأنبياء. Al-anbiya, Allah hoó de anbiya ókkolottu beci. ثم الأمثل فالأمثل. Hoó de, subhanallah. Zeto manúic bála óibo, eto ítarare forikká ibtila beci óibo, duniyar maze saza fai félaibo, ahérator maze saza sára zaibo de, guná sára zaibo de, Allah ye direct jonnot dibo de. Te tará sobor gore, Allah tabaraka wa taala sobor gore de, tarare bodola dibo de. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Allah tabaraka wa taala hisab sára jonnot dibo de, ín sobor gore ókkolore. Etolla ya ikhwani fillah, añí onorar hañsé ze nosiha pec gorir, nize yó fúniyo, héyal gorí fúniyo, ar zonoré fúnaibolla buli aró kucíc goijjó. Allar muhábbot goitté mone hoilé musibotor maze sobor gora foribo. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط. Allah tabaraka wa taala hono koumor sáñte ador muhábbot bec goittó saádde óile Allaye ki goré? Ítarare ibtila goré. Ítarar uore bout dilla musibot ókkol aiyé. Héçe razi óiye dé óile Allah ítarar loi razi ói zagói. Guccá óiye dé óile, naraz óiye dé óile, Allah ítarar loi naraz. E hotalla ya ikhwani wa ahbabi al kiram, musibot foijjé, gaa zor uiththé, biyaram óiye, háite loite tong óiye, perecan no óiyo, Allar hañsé át tulo, Allattú mago. Allah tabaraka wa taala añárar guná maf goríbo. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam añárare itminan diyé, añárar mortoba baribó de hín zoriya. ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة. Zodi keñça addúa, hín zoriya Allah tabaraka wa taala añárar guná maf goríbo hoór, añárar mortoba baraibó hoór. Ikhwani fillah, Allah tabaraka wa taala zedún añárare ibtila goríbo, zedún añárar uore ocánti perecani aibó, ín beggún añáralla ibtila, ínor maze añára Allar ikká zaiyum de, Allattú magiyum de, Allattú sual goríyum de, Allar uore etimad goríyum de, Allar uore tawakkul goríyum de, Allare dhoraiyum de, buraittú dure tákiyum de, bála ham goríyum de, Allar ikká át tuliyum de, Allaye dilor maze cánti dibo, kúci dibo. Ya ikhwani, duniyar mal dolot ín beggúnottú añárar dilor cánti yián óilde boro neemot. Monor kúci yián óilde boro neemot. Góror maze bou fua, bou loi, fuain loi, bou beti beggún loi cánti tákon, yián boro neemot. Allah tabaraka wa taala añárare toufik douk. Duniyar mal dolot ín beggún eri zagói, bála amol ín fúañti loi zagói. Allar uore tawakkul, yakin, biccác, etimad, ín beggún tuáñr fúañti tákibo. Allah tabaraka wa taala añárare bála ham goríbolla toufik douk, sobor goríbolla toufik douk. Hoto musibot aiccé, añárar uore hoto musibot aiyér, lekin bála manúic ín ammá sobor gorér, Allaye hítarar dilor maze cánti, kúci beggún dibo. Ar hono mal dolot ola, edún mal dolot ola, lekin cánti nai, dine raite ocántir maze. Kiyólla? Allar uore etimad nai, tawakkul nai, biccác nai, eka nai. Takuwadar no, etolla mal dolot táki bade yó kúci no táke, ar hono mal dolot no táki bade yó kúcir maze. Kuran telawotor maze, zikiror maze, ebadotor maze, kiyólla? Ín Allaye di de. Allah tabaraka wa taala ttú magiyum de hamica, اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Allar dinor uore sabit tákibolla, Allar ebadotor moza dibolla Allattú maga foribo. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله.